Kajeno se lenaneo la makgulong a matala le re leleka motswalle eno wa hao a sena molemo ho wena mo leleke hona jwale. Kajeno lenaneo la makgulong a matala le re tibela motswalle eno wa hao mo leleke. Ke a tseba ho bima ore ke nako o tsamaya le yena ke nako o phela le yena leleka motswalle eno ye o bonang hore eno ha ntswe le molemo ha ana molemo ho nna. Ho na le metswalle e batlang hore o e felehetse fela hore no mamele dillo tsa bona o mamele ditletlebo tsa bona. Metswalle eno nna ke bitsa bo DT friends. Mamela dillo o mamela ditletlebo wena o sakatuku wena ho yena mona o fetwile sakatuku ke motswalle sale a ntse a tletleba ha sale a ntse a lla le maobane o na lla le kajeno ntse a lla o wentse sakatuku leleka man. Ko jwetse ntho engwe o sa itsebeng ko jwetse ntho engwe o sa itsebeng yo modimo re fileng yona hore re shebe re phele jwalo ka yona ke ntsu a fofe le nonyana tse ding. Ntsu e a tseba hore ha e batla ntsu ya tseba e batlang. Jwale wena o phelela o thabisa motswalle wa hao o tsamaya le mang o phelela o thabisa batho bao ba o tsamayang le bona o phelela bona ho neneng o tsamaya le yena o bone katleho e feng ho neneng o tsamaya le bona o bone katleho e feng kana o tsamaya le yena motswalle ako moleleke o motlose ho bima o leleka motswalle wa hao ke a tseba empatia o moleleke ntheno e tla o fa hore o tsebe ho nka diqeto bophelong ba hao o tla tseba ho nka qeto bophelong ba hao. Ke motswalle ya jwang ha mo jwetsa ditaba a nakong o phisana le wena ke motho a leng kgahlanong le wena nakongwe ha mo jwetsa ntho e tjena yena o jwetsa tje ha mo jwetsa hona yena o bolella hona ha o re hona hey wena leleka motswalle yeno o tsamaya le mang mpontshe metswalle ya hao ke tle ko febo ka mosoba hao. O keke wa tsamaya le batho ba tletlebang ya ba wena ha o tletlebe o keke wa tsamaya le batho ba dulang balla ya ba wena ha o dule o lla o keke wa yetsa ntho e thata. Ho na le nako bophelong ya o lokelang hore ka yona o siya batho ba bang ba o tsamaya le bona o ba tlohele o tswe ho bona borrakgwebo ba baholo bao ba tsebang lefatsheng mona ba ile ba siya metswalle meng ya bona ene e tla e tsamaya jwalo ka mapidipidi ka mora bona ya ba siya hona teng mono ba fofa jwalo ka dintsu e ba lepidipidi o tla ikutlwa. E ba lepidipidi o tla ikutlwa tsamaya jwalo ka lepidipidi o tla ikutlwa. Moleleke motswalle ke a leboha Liza ha o dutse le rona o Lesedi FM ke a leboha Ditlhare ha o dutse le rona kwano official Lesedi tsamaya le rona Sontaheng tsena nanong la makgulong a matala.
Ke a o leboha hore be ka jeno utlwa molaetsa ona hore motheo wa selemo sena o tsamaya le mang ke 2021 e na le one ka pele ntho ena hle bathong e na le one ho na le one mono ha motle leleka motswalle yenwa moleleke mona jwale rofa motheo wa leeto la 2021 motheo wa leeto la 2021 tsamaile le bona nako e telele ntshwa e bona ntho tse jalo ya tlo ya suta e tsamaile nngwe Momamedi bula mahlo yena yo tsamang le yena se yena ke mohana le nna ha se yena yo tsamang le yena ha o lakaletse botle mothino ha o la o ja direte o batla ho qeta mothino ha batla o bona katleo ya hao o batla o bona ntse o hloleha ho ya pele bophelong ba hao yo tsamang le yena yo hela ngwaneso ke 2021 kgetha o tsamaya le mang mona rofa motheo wa bophelo kgetha hore o tsamaya le mang yena o batla o tla o ja ditšhelete fela yena o batla o tla o ja o sie o sena next ha o sie o tsotse ha qetile tsamaya ilo bua ka wena a ke ka bua ka katleo ya hao ha o atleha o tla buela fatshe empa ha o hloleha bophelo bo hlola o tla o jala e tla ba sebuhudi sa motseng a o jale hore no nana hore o betere no nana hore o clever no nana hore o tseba haholo siya motho enwa wena bula mahlo o ska latla saiti tšhomi ya hao ye a se yona a se yena yo o tsamang le yena yo le mo mosebetsing mo ya kae o mo lata nako e mongwe o batla o sebedisetsa transport gobane o na le koloi fela o batla o sebedisetsa koloi ha o kare ho yena a patale petrol wa o kwatela yena ngwananena o tsamang le yena tšhomi ena ya hao ya se yena teng ha o apara hantle he teng ha o ka thola ba tjena ha wa o kwatela ha o ka thola mothonyane motle yo o bonang gore wa o hlokomela wa o kwatela ha sa o rata ntho engwe hape mo hlokomele o batla o tseba taba tsa o haholo mo hlokomele o batla o kena ditabeng tsa o haholo mo hlokomele o batla o kena ditabeng tsa o a tsebe ditabeng tsa hao di ntshe o tla ikutlwa tsatsi le leng tla ba di hasitse motseng ha o no kgolwa hore ke tšhomiane ya hao e tla be e tsamaye o bua o keke wa kgola bula mahlo e tswa metswalleng ena sutha motswalleng ena ngwana mme o tla latwa ke maponesa haufinyana o tlo ba paki ya dintho tse o sa di tsebeng o tla latwa ke maponesa haufinyana o tlo ba paki ke a o bolella tswa motswalleng enwa ya ratang le dithethefatsi hakana tswa motswalleng enwa ya ratang dintho hakana motswalle ona wa hao yo o letsa phala ke trompeta ya motswalle ke a o bolella ke paperi pepere parapere ke phala tlohela motswalle enwa wa hao o tla latwa ke batho o sa tsebe ba batle ho bolaya ka motswalle enwa wa hao enwa ba re wa tseba hore o etsa eng ngwana mme tswa a se motho enwa ha se motho ke phepeng ke noha
kgetha hona jwale, kgetha. Ho na le motho o tlamang hore mo kgethe bophelong ba hao. Kgetha. He ngwana mme, ho na le a ratang botleva. E mongwe rata botleva ka wena. E mongwe rata ho praisa hore fela ana o senyetse le tšhelete, a o praisa o babatse ka mo rekang tse turang ka teng. He wa fela wena, ke 2021.